Miwa hpung masha ni hte bai hkrum tsup lu ai shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam tsun mayu hku re. Ya hte na bat mung kalang mi tsun sai i, nkau mi gaw grai naw hkau ai zawn re ai, myi man ni law law re ai zawn, nkau mi gaw ya she bai hkrum ai mung law law re ai, ngu i, kalang bai kahtap tsun ai lam rai sai re. Rai yang gaw, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na ga baw gaw ningnan nga ai re, kaga mi gaw n shachyen sa na re. Ningnan ngu tsun ai shaloi, dai dictionary gaw hti yu yang, shi gaw hpa n nga shi ai kaw na nga ai hpe ningnan nga tsun ai da. I, kalang mi mung n nga shi na bai nga ai hpe ningnan ngu tsun ai lam rai nga mali ai re. Shaloi gaw ndai ningnan ngu tsun ai shaloi, anhte a sak hkrung lam hta bai yu shaloi mung, i, kalang mi mung n lu yu ga ai hpe lu ai shaloi gaw, kai ndai rai ningnan rai nga i. Dingsa hte ningnan kadai gara grau ra ai, kadai mung dingsa gaw nau n ra ai, i, ningnan she ra ai, i. Dingsa ra ai gaw, kaning n chye di na lang ai she re i. Yawng ningnan ra ai, ningnan lang mayu ai, i, dai hku rai nga ai re. Sumtsaw sumra ten hta pyi masha ni na sumtsaw rai da sai nga yang gaw, n kam ai rai nga i. Ndai wa shi, hpe kalang mi lu ga sai ta nga yang rai sai, gade tsawm tim kaga bai tam ta nga mu rai nga, ga shadawn hpe tsun ai re i, masha gaw ningnan ra ai hpan rai nga ai re. Dai zawn sha, Karai Kasang mung ningnan ra ai da. Anhte, dai ni daw jau ai hte hpang shani daw jau ai n bung ai. Karai Kasang gaw ningnan, ningnan ra ai lam hpe, Chyum laika gaw mung lang hte lang tsun da ai. Israela labau hpe yu ai shaloi, ndai Ezekiela, myihtoi Ezekiela a lam hpe yu yang mung, shi gaw myihtoi ma re. Shi a myihtoi htoi ai aten gaw gara aten ta nga yang, Israela masha ni Babulon de, ndai bawng dung ai aten re hku rai nga. Hpa baw majaw bawng shadung ai ta ngu yang mung, Israela masha ni a ndai myit masa lam ni, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam ni, i, ndai shada da kanawn mazum ai aten hta, i, shada dip up sai chyup re ai lam ni law law a majaw, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe Babulon na lata de ap ai. I, dai zawn re ap kau hkrum ai shaloi, dai myihtoi Ezekiela gaw myihtoi htoi ai lam rai nga i. Bai ya myit ja de hti mat wa ai Chyum laika gaw, ndai nanhte a salum nnan, i, nlung zawn ja ai salum hpe shaw kau nna, ashan zawn kya ai. Shan nga ya hte gaw, ya kiniku hkrai sha hkawm rai na, kya ai lam grai chye i, sara doi dai ang hkawng gaw, kachyi mi kalip dat jang grau kya nga, ja mat jang bai, na na ju yang gaw ja wa bai nga i, tsumra, shan hte seng na tsumra chye mat sai hku rai nga. Rai yang gaw, shan salum, i, ndai bai bang ya na, nga tsun ai hku rai nga. Israela masha ni manu mana myit daw ai aten ladaw langai mi re ai. Karai Kasang shanhte hte rau rai nga ai, ngu ai shadu ai rai nga. Rai tim, Karai Kasang shanhte kaw na pru mat wa, Babulon de ap re shaloi gaw, Israela masha ni de shawng gaw manu mana hkyik hkam ai hku nga ai amyu rai nga. Rai timung, shanhte a bawng dung mat ai ngu tsun ai hte gaw, shanhte a makau grup yin ni shanhte hpe asawng asang galaw, i, manu mana asawng asang hkrum ai. I, dai hte maren, i, shanhte mung Karai Kasang anhte hte n nga mat sai, ngu na, i, manu mana myit ru, myit tsang, myit daw, myit hten ai aten rai nga ai. Shanhte a nawku Htingnu hpe mung, i, sharun kau ya ai, i, dum nta mahkra hten za mat sai, i, dai kaw na grau gaw, ndai manu mana byin ai ni hpe woi mat wa ai, i, mare hkan dinggai dingla ni, ma ni ram sha nga mat. Manu mana, myit gawng run ai aten hta e, I, ndai myihtoi Ezekiela gaw myihtoi htoi ai lam rai nga ai re. Ningnan, i, ndai Babulon de sa rawng mat ai rai tim pyi naw, i, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau ai. Dai zawn re jam jau hkrum ai kata gaw Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Jam jau ai, i, myit n pyaw ai, myit machyi ai, lam law law a kata gaw Karai Kasang gaw anhte hte rau nga ai, ngu ai, n-gun jaw ai lam hpe, ndai myihtoi Ezekiela gaw tsun ai lam rai nga ai re. I, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi mung, i, kalang lang jam jau ai aten hta, yak hkak ai aten hta, Karai Kasang hprawng mat sai kun ngu chye myit dai re i. Dai zawn, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe i, ndai hpe madun ai lam re ai. Dai majaw, galai shai nga ai hta, dai galai shai ai gaw, ndai shinggan na galai shai ai lam n re, kata kaw na, myit masin kata kaw na galai shai ra ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai re. Ningnan galai shai ra ai lam. Dai majaw, hpang jahtum shi tsun ai gaw, nlung zawn ja ai hpe shaw kau na, i, shan zawn nya ai salum hpe bang ya na, nga shi dai tsun ai lam rai nga mali ai. Dai ni anhte ntsa lam galai shai na grai loi ai. Masha ni hpe galaw dan ma grai loi ai le, kaja dan grai loi ai. Rai timung, kata kaw na anhte a dai myit masin salum dai galai shai na ahkyak nga ai, ngu na ndai hpe i n-gun jaw mayu ai lam rai nga ai re. Ngai ma n-gun la hku rai nga i, anhte a asak hkrung lam mung hkum tsup ai n nga le i, ra rawng ai hkrai rai nga ai hte maren, i kata kaw na galai shai na matu ahkyak nga ai. Nanhte a kraw lawang e nye a wenyi hpe ngai bang ya nna, nye a matsun maroi ga hpe hkan shangun na nngai. Luka kabu gara shiga, daw ba 5, daw kaji 37 kaw na 39 hpe hti yu shaloi, tsabyi nnan hpe mung da, shan hpyi ndung dingsa hta kadai n bang ga ma ai da, shingdi yang, tsabyi nnan gaw ndum ni hpe kapaw je kau nna, tsabyi mung yun mat ai hte ndum ni mung hten mat wa ai. Tsabyi nnan hpe shan hpyi ndum nnan hta bang na rai nga ai. Ndai gaw, matut bai hti yu yang mung, tsabyi ningsa lu sai wa gaw ningnan n ra nu ai, ningsa she kaja ai nga nna tsun wa ai. Ndai gaw tsabyi hte seng ai lam rai nga. Ndai kaw yu ai shaloi gaw, ndai Madu Yesu Hkristu sape ni hpe i sharin ai aten hta e, dai aten hta, ndai tsabyi gaw, ndai nan a hkam ai hku rai nga, i, hka ma yak ai le, i, zaibru jang gaw hka lu na grai yak ai, dai majaw malawng maga gaw ndai tsabyi hpe i, nan a hkam na matu hte shara shagu i, mai lang na matu galaw da ma ai, nta shagu galaw hku rai nga, hka zawn mung mai lu na hku mung galaw da rai ma ai. Ya anhte tsabyi ngut tsun yang, tsa chyaru nang na hkrai shadu le i, dai shaloi na mung she nna nga tawng rai timung, dai hku nan a mai lang na matu galaw da ma ai. Hka gaw yak ai hku rai nga, n yak ai, n yak hkra, loi loi hte mai lang na matu ndai hpe la galaw da rai ma ai. Rai yang, ndai galaw shaloi gaw, dai majaw Madu Yesu Hkristu shi a lam, shi a sharin ai lam ni hpe tsun ai, yawng chye na na hku tsun tsun re ai hku rai nga. Dai aten hta, ndai tsabyi, ndai pung u ma gaw yawng chye na, nta shagu galaw re da, dai hku re hku rai nga. Rai yang gaw, ndai tsabyi galaw shaloi gaw, ndum, shan hpyi ndum hpe lang ma da. I, she shan hpyi ndum, i, shan hpyi hpe tsawm chywi la na, i, ndum zawn re galaw da rai na, dai tsabyi ni hpe dai kata kaw bang na, safe galaw da, i, shana da, i. Bang da na loi mi na wa re yang she, ndai tsabyi ndum gaw, i, gawngwi gawngwi kaba wa da, expand byin wa, i, chi chi chi. Shata hte shata, laning hte laning expand byin mat. Hpang jahtum gaw, shi gaw ndai tsabyi ntsin hte shan hpyi a dat pyu ai marang e dai hku byin. Dai hku re, na ngu hku rai nga. Hpang shaning bai, tsabyi bai ma sai law, ngu na hpang shaning bai dai tsabyi n dum dingsa gaw, nnan n bang ma ai da. Hpa shaw nnan bai bang yang gaw, dai gaw kalang bai, i, dat pyu na she, hpa baw byin wa dan, kapaw ga wa, je wa ai, ngu ai hpe tsun ai lam rai nga ai re. Dai majaw, n dum dingsa kaw tsabyi nnan n bang ai da. N dum nnan kaw sha bang ai. Dai shaloi gaw, n dum mung hkrak na, tsabyi mung hkrak na. N dum dingsa kaw sa bang yang gaw, tsabyi n dum mung hten mat na, tsabyi ntsin mung sum mat na re. Ya dai ni, dai gaw n-gun jaw mayu ai hte n-gun la mayu lam nga ai. Anhte dai wa sai ten hta 2027 gaw, KBC ting a ahkyak ai Jaw Ja Jubilee re hte maren, TKBC na mung manu mana ahkyak ai shaning re, 25 ning Jubilee rai nga i, ndai Jubilee ningnan ngu ga, kalang wa n du yu ga gaw i, du ga i, TKBC nambat langai rai sai, ndai nambat langai lang na, dai kaw na gaw 50 ning mung rai wa na, 75 ning mung rai wa na, 100 ning mung rai wa sa na rai nga. Dai n du yu ga ningnan de anhte shang ai shaloi ahkyak ai. Myit masin anhte a hkumhkrang dingsa hte wa shang yang gaw, dai Jubilee gaw dai clash byin wa chye i, dai n dum dingsa gaw anhte ngu ga le i, tsabyi nnan gaw i n dum dingsa bai sa bang ai shaloi gaw, hten wa chye ai. Dai majaw anhte a myit masin hpe i, mi a hta tsun ai, gade yak hkak ai lapran hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai. Shi a masing kata kaw anhte hkawm nga ai. Ndai Karai Kasang a masing kata kaw hkawm ai ngu tsun ai shaloi, ndai Korea zatlan ni yu yang grai chye na le i. Kalang lang gaw grai n kaja nu mung, kaja bai byin mat wa i. Kalang lang gaw n kaja chye byin, ndai ashe zat sya na alu cha ka ra le i. Zat nyun director wa na, dai hku yaw nga yang dai hku galaw ra. Zatlan ni yu rai yang, grai n tsawm ai law ngu ai, myit dimying grai tsawm mat wa i. Dai hku le. Ndai Karai Kasang mung anhte hpe dai hku rai nga ai, ngu i, shi na masing kata gaw anhte hkawm kalang lang gaw lu zaw mung byin dat yu i, ngai grai byin sai le. Kalang lang gaw lu zaw mung byin dat yu, kalang lang gaw minta mung byin dat yu. Minta chyawm nau n law law, zat pu ni grai law. Law hku rai nga ai, masing kata gaw hkawm ai shaloi gaw, dai zawn re byin nga ai. Ndai hpe e anhte shang wa shaloi, i, ndai anhte a myit masin ningnan hpe i galai nna shang ga, ngu nna, n-gun jaw mayu ai lam rai nga ai re. Ndai zawn re shang ai aten hta, anhte hta ra nga ai, i, hpan masum, galoi ma anhte hta ra ai lam nga ai. I, dai gaw hpa baw ta yang, Luka kabu gara shiga daw ba 4 daw ji 1 kaw na 13 a lam hpe yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu agung alau hkrum ai lam rai nga. I, ndai hkalup hkam ngut ai hpang, sasana magam bungli galaw na matu, Madu Yesu Hkristu gaw nam maling de shang rai nna, Karai Kasang hte aten la ai lam re ai. Nhtoi 40 ya lusha gam let aten la ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a sasana ni hpe yu ai shaloi, ya lu hkra, n lu galaw ai. Sara ni kadai n lu galaw, ngai mung n lu galaw i. Nhtoi 40 ya aten n lu la na rai sam ai ngu le. I langai ya ram shat lusha gam yang, kan si wa gaw i, kan si yang pawt ni wa gaw na hpang sai i. Nkau mi gaw shat hkru yang pawt ni nga, ngai gaw kan si yang pawt ni. I dai hku le i. Ngu yu wa hpa ta, Karai Kasang hte aten la ai lam rai nga ai re, Madu Yesu Hkristu gaw. Dai majaw, shi a magam bungli ni hpe yu shaloi gaw, i sai hkaw ai ni, kalang ta, shi a ban byau sa hkra hte sai ngap mat ai, myi n mu ai ni myi mu wa, na n na ai ni na mat ai, i nat shung ai ni, yawng, i, yawng na tsam gaw i, Karai Kasang hte aten la ai majaw rai nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hpe bai yu shaloi mung, Karai Kasang hte aten la na ahkyak nga ai. maigan de nga ai, grau nna Japan de nga ai, nanhte nu wa ni chyawm aten grai la na re. I, hpa na ta yang, mayak mahkak gaw lani hte lani, i, aten hte aten n bung ai rai nga, mi e an hkawng sa wa yang, ndai lam de mi dam mat ai i, kyu byi kanoi bai hpyi gaw, Wi-Fi bai lawm rai na tsam ri. I ngu mi wa hpa ta nga yang, yak ai aten gaw galoi mung Karai Kasang hpe dum ai le i. Dai majaw nanhte gaw grau la na re, rai tim grau naw, bai la shajat ga i. Karai Kasang gaw n law shi nga ai, ngu ai lam hpe i n-gun jaw mayu ai. Lahkawng gaw, Marku laika daw ba 6 daw kaji 30 kaw na 40 kaw, Yesu gaw ndai shi a mungga hpe madat mayu ai ni grai law wa shaloi, mare shinggan de woi mat ai hku rai nga. Mare kata kaw yang gaw n shang ai le i, shinggan de woi rai na shi dai. Shana maga de du wa re shaloi yak sai hku re. Kashat gaw jaw sha ra, gara hku gaw n di re, aten ladaw langai mi sa nga hku rai nga. Sape ni hpe, "Kai, nanhte muk wa tam sanu, dai a, ndai masha ndai hpe jaw na matu gaw, nanhte lit wa la sanu," ngu. Sape ni muk pawt ai hku rai nga. Kan nga, Yesu nang gaw ndai zawn re aten du wa yang, ngai hpe wa, anhte hpe wa muk hkan tam sanu, grau sa tam na ma, i gat gaw n nga. Sape ni manu mana jam jau ai aten hta, hpa mi rai tim la wa rit ngu tsun ai shaloi gaw, nga tawng lahkawng hte muk tawng manga la wa ai. Madu Yesu Hkristu gaw chyeju shakawn ai da, dai la na. Kai garan yu sanu nga, garan ngut ai hpang gaw, la hkrai marai 5000 sha ai da. Grai naw nga mai nga tsun ai i. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Kadun dai hku tsun ai, yawng Sunday school awng sai re ai majaw. Dai ram nga yang chye na na sai ngu na, kadun dai hku tsun ai re. Dai zawn re ai. I, chyeju shakawn ai shaloi gaw, mauhpa atsam lu wa ai. I, dai ni anhte gaw manghkang byin yang, masha hpe shawng mara shagun ai rai nga i, dai sara kam seng na majaw re nga i, amyu myu le anhte chye byin ai. Yesu gaw dai hku n rai nga. Sape ni gaw mara shagun ai rai nga, Yesu hpe. Hkan hte zawn re ten gaw hpa baw na wa mi, ndai hku tam shangun ai i nga na mara shagun ai lam pru ai. Rai timung, Yesu gaw kadai hpe mung mara n shagun ai, shi grai shi chyeju shakawn ai shaloi gaw, mauhpa byin wa ai. Dai ni anhte maigan de nga ai ten hta, kadai gaw sa karum hpyi na grai yak ai. Manghkang byin jang, karum hpyi manang maw mayak taw hkrai re, kasin pyi kadai mung n nga na re, i, yawng tinang a mayak tinang nga ai hkrai rai nga, dai zawn re ai ten hta, i, chyeju shakawn let sak hkrung ga, i, Yesu a chyeju shakawn let sak hkrung ai shaloi gaw masha la hkrai 5000 hta num ma n lawm ai yaw, dai rai na hkum pawt re lu. Ya gaw grai pawt ja ai, dai rai. Anhte hpe n sawn ya nga, i dai. Num langai sha, Israela ni mung num langai sha rai sam ai i, 5000 nga yang gaw, num ma lawm re yang gaw, mun mi ram she n rai na tawng, i dai hku ngu sawn la ram mai na. Ngai galoi ma tsun tsun re, kalang lang ngai mung nau n dang ai bungli langai mi re. Mahte kabu gara shiga, i daw ba 5, i daw kaji 5 kaw na lam gaw hpa baw re ta nga yang, myit sumrung ai ni gaw a lu ma ai da, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Dai myit sumrung ai ngu tsun ai shaloi gaw, gade tsun timung, hkam sha na madat ai hpe tsun ai n rai nga i. Kalang lang anhte chye byin ai le, ndai wa grai myit sumrung ai, gade tsun tim hpa n chye tsun ai, ndai gaw dai hku tsun mayu ai n re ai i. Tinang a myit hpe tinang hkang shading lu ai hpe tsun ai re da. I, ngai mung, dai majaw ngai ndai du ai sara gaw ndai la tsun tsun re, ngai mung galoi mung n-gun la lam rai nga. Myit hkang shading na matu ahkyak ai, tinang a myit hpe tinang. Ndai hkang shading ai lam n nga yang, yak mat ai. Ndai Chyum laika gaw grau na mu lu gaw, Yawsep a lam hpe mu lu ai. Shi hpe amyu myu Hpawtihpa jan wa gunglau timung, shi myit hkang shading ai. Jahtum e hprawng mat wa ai maga de du hkra, Yawsep gaw shi a myit hpe hkang shading ai. Ngai mung ndai hpe n-gun la ai, anhte a hkrun lam, sasana hkrun lam, magam bungli galaw ai ten hta, anhte gaw agung alau mung grai law nga ai, amyu myu nga ai. Rai timung, dai myit hpe bai hkang shading na ahkyak nga ai. Ya ndai kaw nga ai nu wa ni mung, dai hkang shading na ahkyak nga ai. N kaja ai de n rai mat ai sha, aw, ndai n kaja nga yang gaw, kaja de bai du wa hkra bai gang la na, dai ni anhte hta ra nga ai. Ningnan ngu tsun ai shaloi gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta ndai ni hte i, anhte bai hkawm sa shaloi gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta fit byin na re, mi na tsun ai hku, tsabyi nnan, ndum nnan hte tsabyi nnan fit byin ai zawn i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai myit masin ningnan, anhte a arawn alai ningnan ni hte 2027 Jubili, 25 ning hpring TKBC a Jubili de shang wa ga, ngu na, ndai ram mi, n-gun mung jaw, n-gun ma la re lam rai sai re, ngu rai chyeju kaba sai. Anhte ni hpe sak hkrung ai mungga hte htawn shalai mat wa ya ai, Sara Nang Zing Kam Seng hpe TKBC hpung masha ni gawng malai hku na chyeju dum sai.